sir, adan sa dagitay tulong nga inpaayo iti nagapo iti biyangyo ken ti office yo sir para kadagitay naapektaran iti strong rain itay kalabas. Yes, po Joey, nimbag aldaw mo ken kaditoy agbibuya ti channel mo. Ti napasama kami na po ditoy typhoon tayo, dito na udi nga typhoon tayo, tinaubrahan tayo nak special session tayo tapno i-urge ti DBWH ti faster nga rehabilitation da detoy daik ti Gabo at di Typhoon Egay which was 1 month na karkaran di jayen ket handamet nga remedy awan met ururnusin da ket ti kunada iruuray da lang nga awan tudunan tapno i-implementan ket kaslang kasinga na pasama after 1 month adaman tudunan kimaro DJ nakarkaran ni jayen so no makita yo apo detoy weekend di kita pa bumarangay ti agse self-help ti tattao ijay na po. Tinapantay nga pimasyari jay nagadu nga volunteers nga agsako-sako di darat tapno maproteharan lang detoy dikeda tapno detoy balbalay hanga ti agsusurot nga agkolapsen so ti city government of Lawag nang tidmet ti dump truck po loads of sa darat tapno sans tapno mangtulong di panaka ubray jay so napanunutan ti apo nga nakidonar idi kalman ti 100 bags of cement so biningay ko po 50 bags si yen 34A ken 34B tapno adda additional met nga tulong tapno nakaduti ag edited ti tulong kano apo kadigi barbarangay so pang mesa lang away tapno agkang kamesa tayo nga tumulong kada kwada po. Sa paligitay na ipaayan iti kalabas sir detoy Bagyo Egay iti biyang mo sir and of course ti family. Yes po detoy rescue team tayo intact med dito rescue team tayo so idi Bagyo Egay po naka-mobilize na med iji po naka ida barangay 29 naka-rescue tayo med DJ na stranded nga balbalay at so dapat mesa nga napektaran nga permita barangay 29 na po so datayo po nakasagana tayo latang tumulong hantay nga pilpilyan uray man nga naati tayo barangay 29 ti kunakon awamet basta dati nga agserbito po narigat tayo nga hanga serbian aming nga tao kaya dati amin ito so basta no ada masapol po aguni kay lata kada kami tumulong kami lata po basta kaya mi. So sir, no ada pwede kiti kalikaw kung mo nga maipadanon ka iti taga syudad ti Lawag in your office gundaway mo. Apo Joey, thank you kadeto ited mga oras kanya kat manuakmet nga makasarita ti media at as much as possible ket kahit ko agtrabaho lata iso kahit ko lang idanon kadigito kalugaran tayo po kadigito listeners mo ken agdingdingeg dito channel mo nga agananos kaya po at dito pinagtakem tayo nga vice mayor nasayat met apo so ano ada dito pataratar na kada tayo hantay met pilpilyan ti tulungan tayo po manipo ti barangay franchise amin apo hantay nga kitkitan ti kolor na willing tayo nga tumulong amin apo sa pasab basta lakit ti nga kaya tayo kabilinan tayo iso aguni kay lata apo kadigita nakadado nga patpatulong kanya ka po nga jak unay matultulungan kaputa jak nga kabilinanin ag daw tawad ti pasensya kada kayo iso agananos kay basit apo ta adan tulad dumteng ng magabilin na dito i-request yo po.